Lori Mohan parawa karen Thum kere buang se Thum ungtang kha zerai khona milik maba kirma biseng nasi naje kana wa mandai mahati ting tongo Tiprasa kamiwo tabuk fano hapangni bukhakte Chwng Pherangni pala maniakho 8 years hayakeba bisichar kawai tongkha kamini lukurok tabuk Chwng Pherangni pala maniakhe 2025 bisini buskangni chongmariwo but riya hini khathoni tongmani no shaka koktuma thumnai rokno koktumao sawi mankha Chwng Pherangni pala kre jingjalok lai tongnai thairok kha 12 takar jola constituency tei Belbari RD block by khobjak amchai tei Lalit Mohan kami purbo janmo joynagoro nai naidi nokba news ni magliwo খাবনি তাখুকতাই বুখুকচং অবহান্য তিপ্রাসা কামিও কারেন্ট থুম ছক পাইয়া অরংখা কারেন্ট থুম নাং টংখা তাবুক 10-15 টা নাঙ্গৈ টংখা কারেন্ট থুমছে ওয়ানি হাইখবা বুফাং রক থুই টংবাই খেনা হারে ইকো মাহান্তৈ সিং টংখো কারেন্ট থুম কারেন্ট ইকো থুস থুইবাই কিয়া তিপ্রাসা র অবহাকিरो থুইবাই কিয়া বেলেখিন ওয়ার মা সিংচা অবংখা বেলবারি আরজি ব্লক বাইखे খবজাক ললিত মোহন কামি Tiprasa rok obahin tongla jajao cerai khonera wati pamtei nobar wati phaike borokni halok bo bahingnai theikyanga sabni daingnai abo tabuk sumunga jaijak tini sing o kami ono phailekya borokni bo bahai dos hangai tongkha duku dosa aborokno sing norokno phunuknai kaka sagari tammo norok bo bahai obono chini ani duku jono bomono sing 2018 o current office sing report khaimani sini bagik ma sapana dekto na phani krei 2018 o tabuk to pochi singui tongkha chin ba ke dekto na nai krei ya kebon singna ni kok ani bagir phaya abo bor no office tamne jor phaya abo chung saimiya norgo lasu jana kya ga chung thangka ekbar thangman bor crash khaya chung gona krei ya singno kok nor bunu khana asin na di wati pamti rogong current rok disturb nala disturbing ya sana disturb thango ekdom disturbing tei sema nanglaya hayang thango go horot watiksa phaimase phasa phailia current prai sareni 5টা 6টা sopayo current kri mangma tongla chena ma tongta yoba ti rok nung mai yang tongo gudung tabuk tom ko kusar mung tongnai hangka chini bagai current ni bagai chungna sujug subida rafake chung asungna hamjago obo chena thumle mane kai bisung nang tabo chini thum angka je norgwai salaima angka 6টা jora angka kabar khaimano na mano keu kamini bumo Lori Mohan para bolok ardi bolok belbari nini bumo ani bumu sombude borma hambai belai khino dukhon nangi tongbai kyo kamini bororok chirai khonai rok rungnogo thanani haikba lekha srungnani current nango chati nango kerosene bai mamung bahike tongnai rang puisa nango obobo kerosene soknani haikba kerosene bai chati musungnani current tongkhangka hapang o bahikeno jotono sep kaham rumani chirai khonai porinani bebang tui kaham nungnani joto bebang current bai nini tabuk to tungmani somoyo jotono fan rok tongna nango haikba AC rok o bahike tongkachang tongai maya o kamiwo current se oro phaimani bolong bising wa bai thiting loloi khlaiei haikaba bufang rok basi current thum sunamjak nangai nobar watui rogo kuwagei hor rogo laithini rogo cherai haikaba okra rok chakra rok laithini wo nangai theikyangka sabuni daingnai PWD haikaba sabuni hapang abo sab naikolnai o current bedek ni muntiri rok sabo biang kemakha tabuk pointono borokni kamiwo current thum ruphajakya omono belaikhena mangpili kasai phake belaikhena wana machingcha angka ta buskango election ni jorawo o kamini borok saitongkha current thum haikaba successful borno current thum ruphaya hangke o kamini borok ni thani butsun manglakha borno successful khairia hangke kaka norok tabuk to election ni jorawo buskangoi tongkha hangke norok ni je o samung bedek rok tangjak ya hangke norok o buskang rogo tam bobo hai bud rok ni wansugui tong ga bon kaje sing bud botai nokhliya sing thaba thangliya hai obostha obo haitana hai obostha hai chung chini sujug subda samai angkai ei asungna family re or busrok tongna family hostab to chini poribar chin family ka tongoro 7 poribar bisingo to gosgoni betena gosgoni be hai pirjakta bising basangta gosgoni be ata kusa mane janjaja nok ngo bari wo tongkhata hain tongkhata ko yaba hai belaikheno abono kok mane tiprasa kami wo omusukda naikol jagyangui tongkha hasuk bormora
bebang stick light hai kaba ko Chwng Pherang bebang sogui tongi baikya hachuk rogo bolong kuthuk rogo hingko obo nahalalai Belbari RD block bai nahalalai hai kaba khumlung TTADC obo nahalalai koi kilometer na bobo ganasi hingko oro tamni bagai obo haike current Thum tabuk point no rujagya Chwng Pherang tamni bagai sepka ham rujagya ngi tongkha o kamiwo Lalit Mohan kamiwo narok dati no phaye o kamiwo narok visit khlaipaidi o current Thum no dati no narok ruphainani khlaidi abo singno narok ni o chini channel ni haikaba chini habanok ni bisingtui narok no koimo gtini ni mangplik narok bobo hengjaka narok komini bisingtui singhodi naitong nairong no jotono hambai khulumka।